video diwezhañ on eus desket ober karamel. Rie e vo gret krampous schist evit tremen ur krampous parti a fesan. Don dei! Ret e vo deoc'h kaout 3 ru, hanter-kant centilitre schist, hanter-kant centilitre lest, pider loyat bras sucre, ha 50 gram bleud. Evit ober an toaz, kemerit ur plad, a lakit ar bleud, ar sucre, hag an holen ennañ, ha meskit. War lec'h, grit ur peus, hag ouzhpenit an uioù. Meskit a dare. Abremañ, lakit al lez tamm-ha-tamm. Diwallit, arabat ober poulout. Evit echui, ouzhpenit ar schist tamm-ha-tamm, ha meskit ur wech diwezhañ betek kaout un toaz unvañ. Setu, preste an toaz. Loskit an ezañ da ziazezañ e pad tregont minuten a-raok ober krampous. Eus nemet da dreiñ ar krampous ha da c'houde tañva gant ar karamel. Ken a renta?